povero josh no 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 No, no, no! Sono diventi una strada! Diverto! Oh, cazzo, un creeper. Eh, droppami una patata, già che ci sei, no? No, allora... No! Bacca due! Oh! Vadafacca! Si è cagato il mano fortissimo! Si è cagato il mano fortissimo, raga! Dove sono? Sono qua? Ok, qui dove sono? No! No! Tarco due! Ho iniziato troppo male. Vittati, ma non me l'ho più successo. Non so dove sia! Io sto lupando, ma non so dove... Ah, è qua! Ah, però? Ti vuole, ti vuole! Body, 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 ti prego! Ah! Grazie! Ma l'ho detto! Ti odio, guarda! Ma mori per me! Guarda! Ah, non ho il mio addon. Però... Se mi lasciano così litta gratis... Questo vuole fare una cjtech, scommettete? 100%! Guardalo! Yes No Quei baffi da Messicano Che orrore Allora Quelli sono i miei Ce li ho ancora adesso Sono uguali Sono letteralmente gli stessi Ah ma li hai ancora Esatto Eccolo E adesso Mi sputa ancora Sembra la mia impressione In questo momento Immagino che abbia salvato Istantaneamente la Fang E' più veloce di me No è solo scarsa in culo Sì guarda qui che citta Guarda qui che citta Poglione di merda Guarda qui che citta Poglione di merda Do you actually think You can actually think You can defeat me Scusate Dato di parte Penso Qualche neurone Per quanto nel serio pubblico Snake sempre invita Dicene Quella faccia Oddio Ma se Sto giocando ancora All'allaba Io Appunto mi sa che Vaffanculo all'allaba All'ultimo secondo L'ho trovato Quando Quando decido Di smettergli Di cercarlo Bam Trovato Ma Sbaglio Ma sbaglio O l'orso È leggermente Troppo avanti Non dovrebbe essere Così grosso L'orso E' inutile che Dici fantastico Scusi Ma lei mi ha rubato La barca Ma mi scusi Ma questa è la mia barca Ma guarda come Come ci sono perfetta però Voglio trasformarmi in lupo Hanno lasciato bruttele morire Oddio Scusatemi Guardatelo Guardatelo un attimo No Non l'ha fatto Prima era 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 più bello Prima aspetta Fermi Culo di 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 Ma chi la vuole La gravel Dammi le enderpearl Stronzo Dammi le enderpearl Stronzo Ma che è la fire charge Ma mi ci pulisco il culo A me lo fa il primo Adesso lo vediamo Ma sennò io quello Sennò io quello Sennò è un po' Che gioco bagliaccio Valle c'è Datevi un attimo L'ha già fatto lui Di là Dei tanti Sennò l'ambulanza Che ne fosse davanti Casa Probabilmente Per venirmi a prendere Non è piaccente Forse No c'è la rica Cosa è successo? What the fuck Ma ti ho visto volare? Anch'io ho visto una cosa un po' strana Ma guarda che è un gel Brava Brava Vabbè mi ha già ferita Ma che palle Chi ti fa Tu Ti scatusca Topolino Così L'exit Ma bloccata Per 15 Guarda che culo Guarda che culo Guarda che culo Vai vai esci Vai vai esci Coglione di merda Vai vai esci Coglione di merda Vai vai esci Coglione di merda Stronzo No Asics non inizi tu Asics giuro Ho Allora Asics Ho Maki pronta con il mute Di 4 ore Te lo dico eh Te lo dico Ho zoomato per sbaglio LOL Allora What? No Trex bloccata Main Vediamo come sta Giocata su main Attenzione Salta la finestra È morto Perché non può andare Da nessuna parte Adesso Attenzione Non c'è niente No bot Non hai letteralmente Nulla lì Non c'è niente Lì bot E invece il bot Ce la fa E il bot Ce la fa Let's go Non li sa Non li sa Puttano di merda Vieni qua Puttano di trota Bazzarda Vieni qua Vaffa culo Vaffa culo Culo Dretto di merda Perché sta andando Tipo a un frame Raga Perché sembra uscita Dalla playstation Come si muoveva Con il frame Avete vista Guarda Viene la playstation Oh mio dio C'è pure la grafica La playstation 1 È invio Comunque Mamma mamma È un'emergenza Che succede Si tratta di papà Lui ha qualcosa di strano Ok Mettimi giù Sta cazzo di parca Porco 2 No Sì Sì È la donna rosso Cruzan Con 2 Ma stai scherzando Quanto è alto Ah Mi prete così alto Porco 2 Ma stai scherzando Che cazzo stai facendo Guarda questa Ed è per quello che vorrei più killer Cioè vorrei un killer Che potessi Che potessi startarlo in 2 Perfetto What the Double What the fuck Dai che gioco di merda Così che Mentre lì Posso entrare Una sostanza Porco Dove sei Heise Sei sempre nell'angolino No Stai sotto no Continua il genere Vabbè Gli son cascato in faccia Eh sì Vai già Eh Quello che sto facendo io No no Ciro Non venire qua Ciro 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 Mi hai poi ribloccato Ciro Levantati Vai via Guardati Sei Sei Levati dalle palle Ciro Porcaccia Miseriaccia Non è che se muoio Quello patto ti banno Basta Me ne vado Fa il culo Aiuto In mezzo alle palle Guarda Mi hai fatto pure sprecare Il palle Ma cosa vuoi da me Che sei tu che ti metti In mezzo alle palle Ma sto facendo un gen È passato già un minuto e mezzo Non me frega niente Adesso deve morire Cioè Se devo committare Per un minuto e mezzo Ad aspettarla Che va alle porte Col gran cazzo Cioè Adesso deve Aveva la chiave Puttana di merda Aveva la chiave La stronza Te Sei te Sgranato Cazzo vuol dire Se ho io Sgranato Ma che te Ma Ma vedi questo Non c'è nessuno Questo zumbino qua E basta Ah no C'è il creeper Qua sotto No No Cazzo Oh porco Dove sono cascato La mia vacca Cazzo vuol dire Cazzo vuol dire